Suaihiammei lau thuan guayna ta reyliang khou salam tiilou ni e. Ringhmei Ravguangc lat nthanna, pousuina, pauloumei khou tei, chuloumei guay khou, khatni pa bammei pui khou, Ravguangc tuang chuzaenghmei, neihloumei, swmloumei tei tiiloumei sw diu twna salou ni e. Asei aniu latdiutatmei chanei tuang chakiu khou rui ruhna charuk nganv zauc kei datmei hei kalang kaneimei the. Stephen tuang sermon, namang ta preaching. Mi hei Irai nungc tei verses 1 to 8 hei zauclou kan the. Heikumna asei hei kalang kaneimei swna 9 to 16 hei zauc kei dat khang the. Aniu kum bam sini, katin kha zauc han dat tw mak ge thei, pri kasung khou rui kahow timei thu, aniu khang bahap ta mak bam nuh e. Aniu Irai nungc tei maansei ganv ruh dawna guang timei thu, katina ni recap sw dat pun the twna ai kumna ning the. Kumna mi tuang Stephen ruina sa bammei tuang lam hei aniu thay nthan kho tw thei, chapter 6 khou ruina kahow the. Kumna chapter 6 verse 8 khou tei zauc han kei thei, Stephen ta nimmei lam tei kumna hylou the. Mi khou tei kata thau dingna, agina sw kanmei lam tei how puni. Kalam thuk diang a, kata agi kanmei nunc tei thow cho tiki, Stephen kumhmei Hellenist samei thu, Jews mei swlik lik laki, baih hang lungc ta lana, Jerusalem temple daeng khou lungc dat khang twna han guang datmei nunc e tu e. Lungh su, dilungmei nunc khang sung sin lungh su mbuna, kamei kaniw rui ning thuk liangmei Jerusalem tuang temple mi daeng khou tei lungh khang han guang datmei nunc tei, Stephen tuang pary kingmei ganv khou, mi tuang temple lam khou kaniw ruina Stephen tei nkham damna sa kanmei tuang the. Kaniw tuang accusation khou tei Stephen ruina, aniu verse 7, chapter 7 verse 1 khou tei zauc thei, mi sa bammei hei kaling cho twna high priest Caiaphas ruina Jisu ta latzan swmeipu mei e tu e. Stephen ta latzan swmeipu hei, mi hei sa bammei hei nchumh dei cho twmei ganv khou, nguay tu kei tha ni lan, nchumh mak ge tu tha ni lan tw nuhmei tuang phi bam nai tuang. Kalam thu kaniw rui accuse swmei hei, mi Jisu ruina mi ravkai ti hei swra kai lana, nai thumh tang kasiamh the ta diu e twna sameipu e, mipu hei ni twna sa tuang. Ti kaling khou thu Jisu rui ai swra kai lana twna thu sa zay mak tuang. Hei ta kaniw tii mbianglouna, tii nkhuaylouna sa tuang. Jisu rui sam thu, mi tuang temple hei rav kailou e thei, tw tuang de, ai rui swra e thei twna thu sa mak ge. Rav kailou e thei, nai thumh lungc khou tiding thaulou dat puni twna thu kumna sa e. Tak karai mbiang lana kumna sa e tw gummei ganv khou, o tw tha ni la, kum mak ge tw tha ni la, twmei tuang ganv nai bi ganv khou, Stephen ruina kadaw chamei lana kamei pary tei ra kan tuang the. Mi nunc hei tabui sw tina temple lam khou lungh kabiu tiang bam tuang cho twmei hei aniu zauc cham khou, temple kiu tabui si tina cho twmei hei aniu zauc cham khou, temple hei Jewsmei nunc khang, tau aniu earthquake guang the epicenter, epicenter twna sa bam tei, kahouhmei bam. Kaniw khang thu, nthukliangmei, kahouhmei bam. Ravchap luan khou na ramh makmei, politics luan khou ni the, charuangc lukmei lungluan guay khou ni the, ramh lam guayna khou hei, kunung kahouhmei bam the twna kaniw lai. Mi hei bi sw bo tiki, latrik saek zauc tiki, kabam ta taanmei bam ta ni, Adam ta phuploumei bam e twna kumna sa e. Mi bam khou tei, Abraham ruina Isaac ta khaeng ni the twna karaklouna bammei bam the tu e. Kabam tei sini kaniw khang hei nthuk hak nga lou tuang. Kumna mi hei nthanmei bam. Ravchap baihmei nunc hu khou. Ravchap baihmei nunc hu khou. Mi hei thu nthanmei bam di si twna kaniw lian tina lianna bammei bam the tu e. Kumna mi hei ta ni taanv tei nganv talouna kalun ni how kayna how e tu e. Kumna rabbinic twmei thu hei nunc tuang tradition khou kaniw rui hyloumei hei, mi tuang Jerusalem temple ta howlou makmei nunc thu temple kalun gaymei, mi tu kumhmei howlou makmei nunc thu building kalun gaymei how makmei le cham de twna kumna kaniw rui kidaw khang maengmei ta kumna sa e twna kumna hy e. Kumna mi hei na ramh mak ge kaniw hei, kaniw tuang world view, kaniw tuang thinking khou, mi tuang temple ramh gay kiu, katuang significance kiu kum bo tiki, nai bammei tuang tingpuk kandih guay, tingkauh khatni kandih khou alam bammei tuang bam the. Mi khou Ravguangc lukmei bam e. Heikumhmei zaeng khou ruina kaniw tuang ravchap khou na ramh mak tuang, kandih kabam guay tuang centre di the twna kaniw laa tuang, mi tuang temple ti hei. Kum tina, tau Stephen ta agina bammei nunc kiu, baih thangc ruina lungc nganv lana, tau thu temple daeng lungc dat ni the twna halan, ngalan guang dana, lungc cham bammei nunc khwan e. Kaniw lung suna, hei di the twna han guang ta bammei ganv khou, Stephen tuang theology, Stephen ruina dinc bammei ganv khou, kaniw khang controversy pat kan tuang the. Stephen ruina ravkai lam khou dinhmei ganv khou, Latdiutatmei 7 tuang 55, 56 khou tei zauc khou. Kumna zauclo, tingkauh laanc patloumei ta ai how the, khatni Meic Nac Mpouh Ravguangc baanzat khou ding bammei ta ai how the, twna kamei rui sa the. Tiki Stephen tei Bumaengh Nthanmei rui padikna tingkauh thangc zauc ku the. Kumna Ravguangc hymdaihmei khatni Jisu Ravguangc baanzat khou ding bammei ta how the. Kalingmei tuang temple, ravkai ling kiu thu, kauh thangc, Jisu Khrista rui muhzwng ling swna bammei bam lam khou kamei dinc tibi zaeng khou ruina, kaniw ruina mi hei kunung di the, nai bammei tuang tingpuk kandih tuang kunung di the twna chak bam khwanmei ta kanuk tuang. Ringh bam tei hei kai lungc khou mak khe. Ringh bam ling kiu thu Jisu Khrista e twna dinc bammei tuang khou tei kaniw tuang temple tuang significance hei amaan kei tina kaniw hei accuse swmei tuang the. Stephen ruina tapmei hei ravkai twmei mak ge thei, Ravguangc ruina aniu ta ndiu guangloumei tuang kaba hei, mi tuang temple Jerusalem khou na ramh mak khe, phak pat nina di the, kapaeng khou di the, twna katuang sermon khou dinc kaimei kiu. Kum bo tiki, Reyliang khou chapter 7, 1 to 8 khou ta zauc thei, Abraham pri raclou e. Abraham pri kum ra bo tiki, aniu zauc han da khou. Aniu pupouc, verse 2 khou tei, aniu pupouc Abraham kamei Haran thangc lungctan mak khou, Mesopotamia khou bam khou, hymdaihmei Ravguangc kakhou ndauhlouna, hymdaihmei Ravguangc kakhou ndauhlouna twna. Christian sini sw makmei hu khou, or ravkai nai makmei hu khou, kaniw hei di ravkai ta ningthuk bammei tei, mi tuang ravkai nai makmei hu khou, Abraham sini rav ning makmei hu khou, Ravguangc ruina kasu kahouh tuang di the. Hymgatmei Ravguangc twmei thu, katuang ngamv naimei Ravguangc, katuang zuk naimei nganv, guang punimei maansei generations guay khang plan naimei Ravguangc tw tuang e. Israelmei Ravguangc akhang twna limit sw mak tuang. Nangniw pupouc Abraham, Rav ta thay mak nga lungc bammei dauc, tw rui Ravguangc kasu bam tuang di the, twna. Kamei ruina mi tuang ganv khou, reyliangmei tuang sermon khou tei, Abraham lam rav kan tuang the. Kumna Abraham khou ni kumna salou da re. Nangmei nunc Egypt thangc tat puni, ryanra puni. Heikum bam sini, Ravguangc ruina kaniw ta lamluailou puni. Nangniw ruina Jerusalem, Israel, nthanmei city, holy city tw bammei tei, Ravguangc tuang taanv dai daihmei tei, Israel paeng thangc dei taanv kanmei twna kamei rav bam tuang e. Ravguangc tuang taanv chinmei dai daihmei guay tei, Israel lungc khou rap mak ge, Jerusalem lungc khou rap mak ge, temple khou rap mak ge, kapaeng khou taanv bam tuang e twna kamei rav bam tuang e. Kumna sei tuang Bible bam hei ni zauc kai pwkhou, verses 9 to 16 khou tei, thow pri how bo tiki, Joseph pri how the. Mi tuang Stephen pri hei, tuang sermon hei, mi tuang angle khou zam khou tu mpeyna boring swmei tuang sermon khat re. Nang ta sa bammei kiu chum ni chum mak cho tw tina Abraham pri rav thau rama, tabui tuang chu ni. Ai zauc rey khou ai ni mpeyna khang kaguakmei tuang nai. Scholar saek ruina, Stephen tan tau ndatluaimei hei, kapri boring sw lang tina di thena kumna kiu bam tuang nai the. Kum e tiki sei zauc siang khou pwkhou, mpeyna kabauhna kanmei tuang. Verse 9 khou tei, Joseph pri nai the, aniu zauc cham khou. Aniu pupouc nunc tei, kaniw kaina Joseph ta mamana Egypt thangc bangh khang zuaclou the. Tiki Ravguangc rui kata nkhalouna twna sa e ni. Promise land khou lungc bammei nunc tei, kaniw kaina nunc ta zuaclou the. Tabui thangc, Egypt thangc, Israel khou rap mak ge. Egypt thangc ta kan the. Mi tuang verse 9, 10, 16 phau pakai tei Egypt, Egypt, Egypt twmei mpeyna patlou puni. Stephen tuang emphasis tu Egypt the. Kumna, mi hei typology twmei thu, Jisu Khrista ta ni kumna sa kidalou e. Jisu Khrista ta mamana zuanc patmei ni, karamhmei nunc, kamei nunc. Tau hei, Joseph ta zuanc patmei hei, kachana nunc rui zuanc patmei ta kumna, Jisu Khrista ta ni, nangniw ruina ganv patmei Jisu Khrista, laalou mak nga patmei Jisu Khrista tei twna, kaniw ta point swna sa bam tuang e mi khou hei. Aniu pupouc twna identify aniu tw bammei khou tei. Heikumlana, verse 10 khou tei zauc kai the, kata ryanra bammei guay khou rui zay kalou khwan e. Ravguangc rui kata Egypt guangc Pharaoh hu khou meic nzianpui lun khatni ningting tiilouna, guangc tei rui kata Egypt khou khatni guangc kai khou guangc khin tiswlou the, twna kumna sa e. Reyliangmei khou, Ravguangc ruina kata ryanramei guay khou rui kalou the tw e. Mi hei tabui khou cho tiki Egypt khou. Kaneimei khou, Ravguangc rui Joseph khang ningting tiilou the tw e. Mi tuang ningting kiu mang hatmei tuang hamh mak ge. Tau hei Egypt khou, khatni kandih kabam guay khou, nkou ndauhmei guang punimei ta, phaeng how reyna, thai reyna, plan swna bammeipu tuang ningting ta the sa bammei kiu. Ravguangc rui tiiloumei ningting. Heikum lana, zauc key thei, kachana nunc tei, tu khang zaeng khang maek lana, Egypt khou phu guangmei ganv khou, tu khang zaeng khang tinailou kanmei tei, Israel khou na ramh the, ringh bam tuang gaychamv dinc pana mphamh pho kai nimei twmei tuang tei dinc bam tuang the. Ravguangc tuang lat, Ravguangc tuang gaymei cham, ringh bam cham hei, ringh nimei tuang hei, Egypt khou nap nkou ndauh bammei ganv khou, tu khang tinai zaeng nai, tunai zaeng nai bam khang tiilou bammei tei, Ravguangc rui talou bammei tei, mi tuang temple kunung bam khou ramh the, mi hei centre ramh mak ge twna kamei kaniw khou dinclou nimei tei naina dinc bam tuang the. Tau ei sa kanmei kumna, Egypt khou ruina ta pat datmei ganv khou ta ni, miracles daihmei guay dui tiiphaklou kanmei, tu khang zaeng khang, tu khang zaeng khang maengmei ganv khou, manna tiguanglou kanmei, charyn charynmei ntauh ta dap pwkhou dui pat kanmei, mi guay charynmei guay hei, Ravguangc ruina taanc guang kanmei tuang plan hei, nangniw Jerusalem lungc khou na, temple na khou sw bammei hei, Ravguangc tuang plan ramh mak ge twmei hei, katuang sermon khou dincna bam tuang the. Aniu, asei, aniu tuang church ta zauc khou, RBCC tuang church, Manipur tuang church guay ta ni zauc khou, mission tuang terminology khou, centripetal missions, centrifugal missions twmei nai the. Centripetal mission tuang model the, Jerusalem temple hei. Mi hei kunung di the. Mi khou na guang nin di the. Tu tina han guang dat bam gay tuang the. Mi khou na di the, Ravguangc naimei tu kumna kaniw sw the. Centrifugal mission rui bo tiki, Stephen rui emphasis swmei, Jerusalem temple khou na ramh mak ge. Ravguangc rui taanv dai taanc nimei hei kandih kabam kaguayna khou de. Katuang taanv dai taanc pat kanmei guay ni Israel paeng khou di ki, Israel paeng nganvna taanc pat nina de. Kunung hei Israel na ramh mak ge twna kumna sa bammei tuang luan khou the. Aniu tuang church hei ni zauc thei, centripetal mei the. Ravkai khou guang o kumna ta nang khang baihmei ravkai mak khe twna aniu ningmei the. Ravkai khou na di the guang o twna sa bam e. Aniu tuang luan khou hei lungh luan khou zauc thei. Tiki Stephen tuang sa bammei luan khou thu, tat pana taanc o. Kalingmei tuang temple kiu thu, tingkauh khou e, Muhzwng Jisu Khrista e, tiki aniu ta ni Bumaengh Nthanmei tuang ravkai e, twna temple re twna sa dau ding e cho. Stephen tuang model sa tu thu, mi tuang kunung akhan akhou dupna bam khang hamh mak khe. Tat pana taanc pat tho twmei tuang e. seiluan guang datmei ganv khou, aniu Sunday school uza nunc, church staff nunc, youth leaders nunc ruina soccer laengna ta bammei ta howmei ganv mpeyna neihla e. Unchurched, ravkai ku makmei nunc, chabuan nunc ta kaniw bam bammei bam khou, kaniw tuang interest bam khou tei tat pat lana, ball plum chamlou lana sw bammei tei centrifugal missions the. Ravgaycham hei, tau hei, Jewish mei nunc tuang world view khou temple na di the tw bam khou tei, Stephen ruina, heina ramh mak ge de, baihmei ni de twna lian bammei ta kumna, maansei nunc lungning khou, kaniw tuang world view khou tei, Jisu Khrista hei present swlou khang kage nai the aniu. Korea bammei ganv khou, ravkai khat ruina sam tiap khang guang ra tuang. Sam tiapmei professionals. Korea khou mphauhmei sam tiapmei company nai, Juno Haircut twna. Aniu sam khou ta tiap ta the tiki sing saruk sanei de. Tiki hei nunc hei Sunday nung free khang, aniu kummei student nunc khang tiaplou ni guang tuang se. Ravkai hei tat pana taanv tuang. Khou guang u, khou guang u, khou guang u twmei na hamh mak nga. Tat pana kaniw lungmei bam khou ta talou khang. Aniu hei ravkai di the. Bumaengh Nthanmei tuang ravkai di the. Tat pana taanv khang kage nai the. Aniu sa bam ding cho, picnic sw tha mansei gaymei cho. Gay hei. Model nchumh the. Aniu khou gaymei RBCC church guay de. 80% thu ravkai ku dam mak khe ke. Friday nung tuang attendance thu job card tuang photo kap twna re twna kumna sw e. Kalam ni nai twna khang the. Tiki aniu hei, hei khou guang mak ge the nang khang ravkai mak khe twmei attitude hei ganv kai ni khang the twna ning e. Tabui kummei thei, aniu tat palana, kaniw sw bammei luan khou, ravkai guang makmei nunc kiu tabui tuang luan khou interest nai bo. Aniu mi tei kakhan kai dat khang nai khang the twna kumna ning the. Mi hei pastor, deacon nunc khang kha galou rui tho. Meic guayna idea hei bun kariu guang lana, kalummei le kazauh lana, how to reach out. Mi hei aniu khang thukmei the twna kumna salou nimei tuang the. Asei aniu tuang church luan khou hei Jerusalem temple kumna monument nguan nu de. Hei khou hei kasiamh thau la khou tw rama, sian naimei guay hei bun kai lana kasiamh bam sini, kalun ki tu hawai pa bam nuh e, Jerusalem temple kumna. Tiki maansei guang ku taanmei ravkai khou thu ravkai ra mak ge, monument de. Mi hei na khat kui thu matuai kaina ram kanimei puat rana de. Tiki ram dat lakmei tuang, bumaengh khwanmei tuang luan khou hei mission kapaeng hang taanv tatmei ni e tiki, aniu tuang gaengzaeng khou ni creative swna taanv pat khang mpeyna nai the twmei hei. Mi hei suggestion ni ra mak ge, mandate de. Kalam thu aniu ravkai hei biologically swna thu mature sw the. Tingkum ni pha khat bu the. RBCC hei Rongmei Christian swmei pha khat bu the tingkum. Heikumna Emmanuel Baptist Church hei ni hei khou ruina dai kasuan ram tuam the. Kalam tu mi hei Christian town di the, katuang katuang church nai ngam the. Kasuan dat nuhmei twmei hei zuk rui kalai guang a, foreigners nunc guang a, kalai guang e thu aniu migrant ministry swna taanv bammei tei, English service swna taanv kahaw bammei tei. Hei tuang project aniu lungning khou naina re. Tiki mi khou ruina hap ku ta khou the church baihmei khou guangmei ra mak nga aniu khang baihmei kasaeng mak e town khou hei. Nam baih khou guangmei Christian sw ndana guangmei ra mak nga aniu khou biological growth thu mature di the. Aniu taanv dat nimei hei ta thu spiritual growth di the. Soul winning taanv di the. Hei khou ravkai khou masei guang mak ka the. Tat pana aniu ta la khou, Ravguangc khou ningting nei khou, pumtan nei khou twmei hei kumna seilou thuan hei katiulou nimei tuang the, thuanc ku the.